Meunyoe han tatem teurimong aturan Allah, han tatem teurimong aturan Islam, maka iblis akan menawarkan apa yang direncanakan oleh syaitan. Bersekutu dengan nafsu. Contoh, pat awak Irak jameun. Nanggroe Saddam Hussein nyoe. Kiban dipeugah lé kafé lam Quran. Allah Taala geubuka rahsia nyan. Wa qalu inna nasara, para kafir-kafir musyrikin, mereka mengatakan, "Kalau kalian paham dengan apa yang kami bicarakan, kalau kalian mau mengikuti aturan yang kami terapkan, inna nasara, kami akan menolong kalian." Difitnah bak ureuëng Irak, ipeugah Saddam Hussein korupsi. Ifitnah ureuëng Irak, dipeugah Saddam Hussein nyoe adalah diktator, para pembunuh, presiden pembunuh, presiden yang hana adil. Meuthon-thon teungku didoktrin. Ho rot itamong? Rot awak munafék. Ureuëng Islam nyang hana sayang keu Islam. Ureuëng Irak nyang hana sayang keu Islam. Maka rot ureuëng nyan itamong. Ipeugötlah permainan-permainan dalam nanggroe Irak. Disediakan minuman keras, dipasoe peue nan nyang nan jih alat-alat yang memabukkan, bahan memabukkan. Disediakan tempat pelacuran walaupun secara sembunyi-sembunyi. Karena di Irak, meunyoe meureumpok ureuëng meuzina, nyan hukuman jih rajam. Geuterapkan lé Saddam Hussein aturan ureuëng ceumeucue nyan koh jaroe. Maka di awaknyan dimeureumpok ngon ureuëng nyang ka keunong-keunong koh jaroe. Memang setiap hukum ada yang tak puas. Tapi beutayakin hukum Islam nyoe normal tu. Jeuet keu peulajaran hukum Islam. Ureuëng nyang ceumeucue meunyoe hana geutem bayeue, i gobnyan geureumpok lé hakim nyang teudong nanggroe Islam, jaroe gobnyan geukoh. Bagi ureuëng nyang keunong koh jaroe sakét até, tapi bagi ureuëng laén akan geureumpok keuadilan. Nyan kareuna keuzaliman, koh jaroe nyan pih untuk keampunan desya gobnyan. Na rayeuk desya teumeucue, i donya jaroe geukoh, uroe kiamat hana teurimong peugah ku. Nyan meunyoe teudong aturan, ureuëng Islam terjebak, ureuëng Islam di Irak terjebak dengan haba Amerika. Akhirnya mereka mengakui dengan doktrin-doktrin kafé, inna nasara, meunyoe teukeudi kamoe geuteupeue lé Saddam Hussein nyan kamoe nyoe meuneuk meuberontak bagi, inna nasara, akan kamoe bantu, ipeugah. Ibantu treuk. Sampai syahid Saddam Hussein. Sampai maté teuntra Irak dum nyang ahli sunnah wal jamaah. Uroe nyoe syara meutuwah, cingieng siat ngon mata ulée, han trok tajak cingieng beurita. Apa yang dirasakan oleh rakyat Irak? Hanya penderitaan. Aneuk yatim nyang maté dalam peperangan, nyang meuninggai yah dalam peperangan baroe jih. Aneuk mutui nyang meuninggai mak dalam peperangan jameun. Nyoe uroe nyoe awaknyan ka rayeuk-rayeuk. Nyang cidra-cidra putôh fa, aneuk manyak nyang korban hana salah. Teungoh ijak-jak keunong bom, keunong ranjau nyang ipeuduek lé ureuëng kafé. Adakah Amerika membantu mereka? Na kheueh awak Amerika nyoe dipeuubat ureuëng sakét? Na kheueh Amerika nyoe jak bi bu ureuëng gasien nyang deuek di nanggroe Irak? Tidak. Nanggroe Irak sampai deungon detik nyoe bacut taho teungku lagée nanggroe geutanyoe. Meuawai-awai cok, meuawai-awai poh, meuawai-awai meuilanya. Kenapa? Karena kita punya salah pribadi-pribadi dengan Allah. Di awak nyang dang rot kafé jih pih hana sapeue na uroe nyoe. Ubena méuh nyang na di Irak, ubena minyeuk nyang na di Irak, uroe nyoe dikuasai lé Amerika. Dikuasai lé awak Inggris. Ureuëng Islam ka dipeubangai. Kafé uroe nyoe hana yo ilée keu ureuëng Islam. Kafé baroe jih yo keu ureuëng Islam, karena kekuatan Islam begitu nampak. Di mana kekuatan Islam? Kekuatan orang Islam adalah pada posisi sangat-sangat peduli antar sesama. Kong Islam baroe jih karena saling tolong-menolong, karena bagi membagi. إن الله وملائكته يصلون